abashyitsi batubereye bakora pentekoti cyangwa amashengero bataraguruka umuco wa Yesu n'umwaka bakiriye abandi hano uri hano kwigisha aya majambo yo kwigisha ashobora gukora ibintu bitatu yawe hari n'ubwo wa mbere ugize n'abakambwe abantu bamaze kubatse ingo hari n'abatwaraciye hari n'abasohoye abantu baraheze hari n'abamaze mu gihe gitoka hari n'abafite abana babiri hari n'abatwarabaronka n'abandi bashaka uwo umukwe wa mbere yo mwijoro rero nayo yatanguye hata twerekeye Yesu nakuja undi avuze ngo reka kusaba kandi uze hata ancho yirekeye wenyene yaroreye Yesu nakuja reka kubera washi abo Yesu abo umugwi ugira kabiri hari n'undi mugwi ugira gatatu usanga batanguranye b'abakobwa abigeme nibo bakobwa ariko bamaze gushika mu bigero n'imisore cyangwa baratanguranye bavuga bati natubwire ngo natwe dushikire imana idufashe cyane rero hano iyi bitatu niyo ngomba ko tuza kuvugana kuri aya magambo Yesu nashimwe cyane iyi bitatu turagomba kuraba mbere ubwo agiye gushinga cyangwa ubwo abakuriya ku batanguye cyangwa abasoze cyo urugo bagiye gushinga bubatswe n'iki bubatswe n'umuntu bari kureba urugo rwaba n'umuntu ari kureba urabona Samuel Imana yaramubwiye neza Yesu ashimwe cyane Samuel muremure n'uzokuba ku rugo nuko umuntu yize amashuri akayahe amashuri Samuel n'uba ku rugo imbere amashuri wize uzoshire hamani ushize mu rugo aho wikirira yanzu amashuri wize ubatuma ati ku kingo kubuye si byiza ko Samuel azoshika mu rugo urugo asanga rudakubuye rutameze neza si byiza yuko hingana muronderere umufasha wa Gisele bakwiranye Imana ikironderera Samuel umufasha bakwiranye nawe yitwa nde Ivete Yesu nashimwe cyane bene data hari ikintu mubwirizwa kumenya urugo ni ikintu gikomeye mu buzima bwo mu isi mpemu no mu isi y'umubiri kandi urugo niko rwashyizeho umugambi w'Imana kugira abantu bagwire byavuye ku muntu umwe biza kuba iby'abantu benshi urugo ku muntu umwe hakomotse amahanga hakomotse indimi hakomotse amoko hakomotse imiryango ikomeye ingorane dufise mu isi nuko Satani amaze kubona yuko urugo ari rwiza Imana iteguriye Adamu umufasha bikwiranye Satani ntibyamunezereje Satani yaciye agira imigabo kugira ngo asambure urwo rugo yice umugambi w'Imana Imana idufashe cyane niho hatanguye kuba indyane wa mugabo yashimye wa mugore atangura kumwanka abwira Imana ati Mana wa mugore wabo bene data ndababwire na kaga gakomeye kuba umugabo yidogera umugore umugabo ntabakwiye kwidogera umugore umugabo akwiye kwidogera Satani umugore ntabakwiye kwidogera umugabo umugore akwiye kwidogera Satani kuko utuma urugo ruba rubi ni Satani utuma urugo rusambuka ni Satani utuma imiryango isambuka ni Satani utuma indyane mwenga mwese mwibereye ahantu 13:4 urukundo rurihangana rugira neza urukundo ntirugira ishyari
urukundo ntirwihayagiza, ntirwihimbaza, ntirukora ibiteye isoni, ntirondera ibyago, ntirwishyiraho, ntirwiyumvira ikibi ku bantu, ntirunezererwa ubwabitanye bw'abandi, ariko runezererwa akaba mu rukundo muri byose. Yesu akubutanga burya iyo tugiye kuraba zitandukanye bakaraba ingene urukundo rugenda hariya ku mawasapu n'amateleviziyo, bagaca baruzana bakagwigana. Urukundo se waba batamenye, urukundo Imana yabaremye itamenye, urukundo Imana itashiriyeho umurongo, ugaca usanga nibwo bazanye urukundo rutari rwo. Urukundo ruzogaruka rugatosekaza umubano wabo, urukundo ruzogaruka rugatosekaza ubuzima bagiye kubamo, urukundo ruzogaruka rukabatandukanya n'Imana. Yesu nashimwe cyane. Nawe wizera byose, menya umurongo mufise mu Mana. Yesu nashimwe cyane. Mwabagore ni mu nyumve, mwabagabo ni mu nyumve. Ndiko ndavuga aya majambo turi mu gaciro, ndabona ko benshi mutariko muramurikirana, ariko ngoma ndababwire urukundo ruri uno munsi, urukundo abantu benshi bariko barinjira uno munsi, ni urukundo rubatandukanya n'Imana nk'uko wabayeho kiriya gihe cya Adamu na Eva, ruza gutosekaza imiryango, ibyo batigeze babona, ibyo batigishijwe mu ijambo ry'Imana, ibyo batasomye, ibyo se na sekuruza batigeze bakora, ugasanga baravyamuye kuri Facebook, barabizanye babituriye mu nzu zabo. Umvira ndababwire, urukundo rwihanganira byose. Urukundo ibaza ko ari urukundo cyane igihe usengera wibaza ko uzoshikako no musushitseko wiyumva gutesa mwe aranezerewe. Samueli aranezerewe cyane niko avuze. Reka tukomere amashyi Imana yacu. Reka turabe Ivete wiyumva gute uno munsi? Aranezerewe. Reka tukomere amashyi Imana yacu. Uno munsi mugiye kubana ubuziraherezo, aho muzotandukana mugiye mu ijuru canke mukajana mu ijuru, umwe akitangira uwundi canke inzambi ikavuga mukagira rimwe. Bagomba rero dusabe Ivete aho tugiye kumuhezagira akure igitambara mu maso, udufashe kugira ngo bigende neza. Haleluya. Amen. Bagomba kutubaze Samuel, wowe ni wicaguriye Ivete? Urasubira ngo wowe ni wicaguriye Ivete? Uba wamwishimiye? Amen. Amen. Ejo urabona Ivete afite umubiri muto muto, mugabo bacumura n'umurundi ngo ikamba rikamiye ntikamure barirwaye. Ejo hari igihe azoba munini kugeza aho bisaba ko umuzanira agakinga akicara kugasunika. Haleluya. Ndakunze kubibona, ndafise shangazi yari muto muto cyane, ina muremure. Uno munsi kugira yurire ipikipiki baramuriza agaca ku musozi, agahagarara ku musozi, ipikipiki bagahengamika, agaca yurira akabona kwicara. Agiye mu muduga ari ibibanza ibi. Aha rero nimuboneye Ivete ngaho. Yesu nashimwe cyane. Ngomba mubaze ikintu. Ejo Ivete uzohavuga utangura kuvuga ngo yango barampenze, ngo wamundangiye niwe yampenze. Uzohavuga
utangura kuvuga uti we nari nagushimye kuko ufise amafaranga, nari nzi ko uzozana ikigega c'amafaranga none cabuze, ugaca utangura kuzana ingorane. Yesu nakimwe cyane. Ngo nyinshi abamama benshi bafise ibibazo, hari abaja gucagura umukobwa bavuga yuko azobatanira igifuko c'amafaranga. Mwabagabo musinda muvuga ivyo, muba mwihenze cyane. Amafaranga niwo nyene uba washimye. Yesu nashimye cyane. Wishimiye Samweli cyane, kirageza kuvuga cyane. Ni wishimiye Samweli, ntawe gushimye. Aho marene wawe si bakubwiye ati muje kukwereka umuntu wawe watunze, hari indya tuzoza ugatebuka ukaraza no hanze, aho si wayaguhenze. Nta bagenzi baguhenze bo kwa Samweli ati ngo nkwereke umusore nyawe uyuheba. Ni wamwishimiye, wamushimiye ko yoba afise amafaranga menshi cyane. Yesu nashimwe cyane. Ibi bintu biragoye cyane. Reka tuje kubabaza Samweli, babanye na Ivete mugiye gushinga urugo, shinge rugume, uzobana nawe gushitsa ryari? Uzobana nawe gushitsa ryari? Gushitsa gupfa. Uzokubwira uti oya Ivete ndamuhutse, niwurira indero ugashikibura ati narose umuzungu afise igorofa. Ejo wuriye indero ukajiburaya, ntuzovuga uti Ivete oya bayi bayi. Aho uri Ivete ntihazoba ari. Nibaja kukaza aho uzoba uri Ivete ntihazoba ari. Dukomere amashyi Imana yacu. Ivete ejo birashika ukaronka burusi ukajiburaya, uzohavuga uca ushimana n'abandi kuko n'abagabo benshi bashitse, abadamu benshi bashitse baca baheba abagabo. Uyu n'umugabo nzi ko ari umurondezi w'amafaranga kandi ayaronka. Iyo aja kurondera akabura azoshika umwakira umwubahe nk'umugabo. Yesu nashimwe cyane. Avuze ngo azomwubaha nk'umugabo wiwe. Rimwe na rimwe muzobana na Samweli kugeza ryari? Muzobana na Samweli kugeza ryari? Impanuro zo gushoboza kubaka urugo rwawe zizova hehe? Impanuro zo gufasha kubaka urugo, aravuga ngo impanuro zo gufasha kubaka urugo zizova ku mpanuro bazomuha, ariko cyane cyane zizova mu ijambo ry'Imana. Kuko umugore mwiza yubaka urugo biciye mu ijambo ry'Imana. Bibiliya itubwira ngo abyuka kare mu gaturuturu, akagira neza mu rugo rwiwe, agatunganya iby'urugo, aho n'umugabo we hari aba atarabyuka. Kuko urugo n'umugore, ariko mu kirundi urugo bavuga ngo ni umugabo. Yesu nashimwe cyane. Urugo ni Isirayeli, urugo n'umugore. Niyo umugabo yazinduka gukubura Ivete, uciryamye atewe isoni nuko urugo rusa nabi, urugo ruzoba rwononekaye, ruzoba ruhumanye. Niyo mugabo yabyuka kare ugasanga ari gukoropa inzu, nawe wiyicariye ku gatebe, urugo ruzoba rwagize ruzoba rwononekaye. Urugo ni wewe, ubwiza bw'urugo ni Ivete. Yesu ashimwe cyane. Uwo gupamba urugo ati rishurwe ryoja ni Ivete. Uyazokubwira ati raba ko ukurikira abakiriya. Ingorane z'abadame benshi bibaza mu bintu bikorwa n'abagabo, ariko ibintu byinshi bikorwa n'abadamu. Reka tujye kubasaba, tujye kubahezagira. Reka
baduhe impeta zabo mudushirikira guhajya kugira ngo tubasengere mu izina rya Yesu. Ode kurasengeye Mwami Imana nzima ababagirye mu bukwe bw'uno munsi Mwami Imana nzima umuhejegire wawe Mwami Imana nzima ubaze ko Mwami Imana nzima ubahe kurondoka Mwami Imana nzima mw'izina rya Yesu nzima urugo rwabo Mwami Imana nzima ruze rube rw'abahirwe Mwami Imana nzima rw'igikundiro Mwami Imana nzima ukuri Imana ugororotse Mana urababa hafi yabo Mwami Imana nzima urababa hagati mu rugo rwabo Mwami Imana nzima ubicoboko byose Mwami Imana nzima uzubatanga kuja munda Mwami Imana nzima uzuzigwizemo abahungu n'abakobwa Mwami Imana nzima gukora amasezerano y'abana kwingabira itagakwiye Mwami Imana nzima hariya Mana Mwami Imana nzima urakoze Mana kubyumvishe urakoze n'ukubikora Mwami Imana nzima ibihe byose by'ubuzima bwabo bwose izina rya Kristo Yesu. Amen. Amen. Tukomere amashyi Imana yacu. Reka baduhe za mpeta ziwe zizane. Mana ngizi izi mpeta turazakiriye tuzihumanuza zakozwe n'abantu bagiye kuzambikana nk'ikimenyetso cyo kubana ubuzima bwabo bwose utazogira iherezo. Turazihumanuye mu izina rya Yesu Kristo, kibe ikimenyetso nk'uko cyagezwe, nk'uko cyabayeho uhereye ku batwitangiye imbere ba sogokuruza, nabo kibabera ikimenyetso. Kandi bazambaye aho umwe wese azoba ari azamenye ko ari mu rukundo, ubundi aho azoba ari azamenye ko ari mu rukundo kandi ko ari mu isezerano. Iri sezerano ntirize ryigere rihinduka, ntirize ryigere ripfa, ntirize ryigere haboneka ikintu na kimwe cyo rihungabanya. Umwasi w'isezerano ryabo Mwami wanje uzoba umwasi wiwe, uzorondera gusambura isezerano bagirira imbere y'ishengero. Mana yanjye uzumugwanye kandi uzomutsinde hasi. Ubasha n'ubwiza bva mu ijuru bube muri iri sezerano bagiriraniye mu izina rya Kristo Yesu. Amen. Amen. Umufasha wiwe muraduza amaboko murasubiramo aya majambo. Wewe Ivete ndakwakiriye nk'umugore wanje ibihe bitazoshira, ndakwambitse impeta y'isezerano nk'uko iyi mpeta itagira iherezo mu kuzunguruka, uhereye ubu nkiri mu mubiri gushitsa aho nzoba narapfuye, iri sezerano ngusezeraniye rize ryameho, kandi uzorigwanya wese ntazabishobore. Amen. Dukomere amashyi Imana yacu. Reka dusabe Ivete yakira impeta ayambike umugenzi wiwe. Wewe Samuel ndakwambitse impeta ubuzima bwanjye bwose, nk'uko iyi mpeta itagira iherezo mu kuzunguruka, niko urukundo nzogukunda rutagira iherezo, rutazigera rugira iherezo. Uhereye none nzogukunda, nzokumvira, nzokubaha muri byose ubuzima bwanjye bwose. Amen. Fatana amaboko ayo nyene ngo hano. Mana ababene data bambikanye impeta twabasengeye tubahezagira, none turabafatanije
Imana wakoze ikuru ukanya ariko umugisha wasezeraniye Aburahamu muri isezerano urabagira neza urababona umugisha w'ibyo kurya n'ibyo kunywa w'ibyo kwambara n'ibyo gutunga ubuzigami bwawe babeko ubudahangarwa babeko bagira umugisha mu buryo bwose mu izina rya Kristo Yesu yatsinze inzira kuzimu amen. Penzi wangu ulivyoumbika, nakupenda katika viumbe umezidi wote, nakupenda nimekuchagua uwe wangu, nakupenda kifo tu kitutenganishe, nisamehe nikikukosea, nisamehe, nisamehe, nisamehe mpenzi, nisamehe, mimi ni mwanadamu wala si malaika, nisamehe, ninaomba nisamehe mpenzi, asante kwa kunichagua niwe wako, asante asante, nitajitahidi niwe mwaminifu, asante, asante, asante. Tuzishike sheria za Mungu, tutapona tutapona tusikilize wenye hekima, tutapona tutapona kama kujenga watu wawili, mimi na wewe, tutunze ndoa yetu, tusisikilize walimwengu, hawana wema hao, tupatapo neno tulichuje, lililo jema liwe letu, tuzishike sheria za Mungu, tutapona tutapona, tusikilize wenye hekima, tutapona tutapona kama kujenga watu wawili, mimi na wewe, tutunze ndoa yetu, tusisikilize walimwengu, hawana wema hao, tupatapo neno tulichuje, lililo jema liwe letu. Mpenzi wangu nakupenda, mpenzi wangu ulivyoumbika, nakupenda katika viumbe umezidi wote, nakupenda nimekuchagua uwe wangu, nakupenda kifo tu kitutenganishe, nisamehe nikikukosea, unisamehe, nisamehe, Jya ku babyeyi bawe ariko babaye jya ku babyeyi b'umukobwa yemeza ko yagize mariage kandi no kubibika sertifika kwawe igaragaza ko mpenzi wangu, asante. Hatimaye ni leo, ni siku yetu muhimu, harusi yetu, uwepo wenu nyote, kwetu ni kitu, kwetu ninyi ni ndugu, leo na kesho. Harusi maua ng'ari ng'ari wanapendeza.